Angin kencang mendadak menghantam perumahan Topas 3 di Bau-Bau, merobek atap, menerbangkan kanopi, dan membuat warga panik berlarian menyelamatkan diri. Ini kawasan pondok-pondoknya orang, belum baru sementara kerja, ditiup angin langsung miring. Kawasan perumahan Topas 3 di Jalan Dayanu Iksanuddin, Kelurahan Lipu, Kecamatan Beto Ambari, Kota Bau-Bau, mendadak berubah mencekam setelah angin kencang tiba-tiba menyapu permukiman pada siang hari. Hembusan angin yang datang bersamaan dengan hujan ringan itu seketika merusak sejumlah rumah warga, terutama bagian atap, kanopi, dan struktur baja ringan yang langsung terlepas dan berterbangan. Padang hancur. Ya Allah. Di kaki ini H3 B. Warga yang sedang beraktivitas di rumah masing-masing dibuat panik. Banyak yang berlari keluar untuk menghindari puing-puing genteng dan potongan kanopi yang diterjang angin. Beberapa rumah mengalami kerusakan cukup parah hingga dinilai tidak aman untuk ditempati sementara. Meski tidak ada korban jiwa maupun luka berat, situasi sempat menimbulkan kepanikan di lingkungan perumahan tersebut. Dampak material terasa cukup besar. Atap rumah yang tersingkap membuat bagian dalam rumah tergenang air, sementara penghuni harus mengungsi ke tempat yang lebih aman sampai perbaikan dilakukan. Puting beliung, itu pasti ya hancur rumah semua. Warga bersama relawan dan aparat setempat mulai bergotong royong membersihkan puing dan mengamankan struktur bangunan yang rentan roboh. Peristiwa ini menjadi pengingat kuat bagi masyarakat Bau-Bau untuk meningkatkan kewaspadaan, terutama menghadapi cuaca ekstrem yang kini semakin sulit diprediksi. Pemeriksaan atap dan struktur rumah dianjurkan guna mengurangi resiko kerusakan saat angin kencang kembali terjadi.